sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onora bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun areggwá hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Rohingya ókkolor ehón Bangladecór mazé WFP r torfóttun modot goríbo de, híinor babote elan goijjé de, híinor dá ar kessú Iranor dá ziín Amerika Israel asé, itarar lorair babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátor mazé ziín Bangladecór mazé Rohingya ókkol sára loiyé, itarare modot WFP r torfóttun duniyar bajet ókkol loiyóre modot gorédde, híinor mazé kessú lara lariyóre goijjé, yáni tarattú thiañ no kuladde yíanolla kessúre homaiyóre gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá, zibá World Food Program, WFP r torfóttun Bangladecór mazé asé de Rohingya zedún niki hána fina bidecór modot loiyóre solér, hítarar food security lla buliyóre tin tobka goríyóre hána finar modotore baçibó buli hoiyóre hoiyé. Ek lombor or mazé foila ek guruf óibo de, ziín niki tarattún honókkada hamai nái, betala, ínore yáni ki food insecurity hísafe mokoror goijjé, tarare ekzonor fisé 12 dholar gorí dibó. Há, ín hondilla manúic óibo de gile, ziín niki bos bana fuainde, 18 bosór no fura, fuainde femilire soladde héndilla femili ówa foribó. Dui lombor or mazé héndilla mazuror torfóttun nizor femilire soladde héndilla ówa foribó. Tin lombor or mazé 18 bosóror nise ar héndilla 59 bosóror bútore héndilla ham gorédde, héndilla dhoóñr óiya morotfuain nái de héndilla femili ókkolore dibó. Ehá, medium hísafe ziín niki héndilla dui lombor hísafe zibá niki aññí hoiyí, yáni highly food insecurity ziín niki asé, iínore 10 dholar dóre dibó. Baade areggwá asé de hátkana ham hózzo goríbolla rasta ókkol asé, héndilla femilir torfóttun uggwá ikká uikká asé, dhoóñr asé dóro, héndilla ginore 8 dholar dóre dibó, tin dhilla goríyore hána finar modot ókkol baçibó buli hoiyóre hoiyé. Ehón duniyar mazé lorai ókkol beci ói zargói de hálotor thaimor mazé, ziín niki food security asé, iínor beca beci betala de hísafe aró muúntu homit fare buli hoiyóre yó héndilla expert ókkolor torfóttun hoódde yó dahá zar. Aró fúañti fúañti ehón UN or bajet ókkol homonor zoriya, hás gorí Amerikattú no donor zoriya UN or dá bajet háf or mazé fori giyé buli hoiyóre yó hoódde yíanore dahá zar. Ehá Amerikar dá Iranor dormiyanit Israelor dá fúañti ziín lorai ókkol solér, eçé bútore Iranor uore Amerikaye kiyólla hámla ókkol goijjé de, iínor wojá ókkol baade híinor karguzari ókkol foila sátor mazé zibá niki Amerikar foreign minister, yáni héçe óile foreign secretary Marco Rubio hoóde ibár torfóttun media ókkolor muúntu boyan diyé de héçe. Ibár torfóttun hoódde, ziín añára hámla ókkol goijjí, iínor mazé Israelolla Iran hoóde yían hótara de yíanolla buliyóre Israele hámla goittó, kintu añára yó fúañti fúañti hámla goijjí de endilla hoiyóre media ókkolore hoiyé. Híanolla buliyóre ossú zodi Iranor foreign minister or torfóttun endilla hoiyé mottor Iranor foreign minister e juab di aiccé de. Ziín Marco Rubio r torfóttun hoiyé de híba mutabek, ehón Donald Trump e fottí din hoódde Iran hoóde yían Amerikalla hótara de yíanolla buliyóre añárattún hótara yían hótom goríbolla hámla gora foijjé buli hoódde yíanore. Marco Rubio r torfóttun hoiyé de híba mutabek Iran hoóde yían Amerikalla honó hótara no accíl, ar Israelolla buliyóre accíl de híanolla buliyóre Amerikaye ehón Israelor bodola lorai gorédde endilla boinné eén hoiyóre Iranor foreign minister zibá niki Abbas Araghchi asé, ibár torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Endilla hotá fúniyóre beca beci endilla Democrator senator ókkol baade parliament member ókkolor torfóttun Donald Trumpor hókumotoré criticize ókkol gorér, ossó zodi héndilla ódde gile, ére honó hoda hótora Amerikalla no accíl, bos bana Israelolla hótora accíl de. Ossó zodi Israelor hótora loi, Amerikar hótora loiyóre milamili gorédde óite gile, uggúa gorédde óite gile, héndilla Amerikar torfóttun juab dedde óite gile, héndilla óile Amerika hoóde hían honó power sára decót dóil, yáni Israele Amerikar foreign policy re solafán ói zargói, Amerikattún honó takot nái, honó fous nái, honó power nái, honó kanun sára héndilla ekkán dec boni zargói. Yíanolla buliyóre héndilla iínor juab Donald Trumpor hókumotottún joldittú joldi Congressore diya foribó buli hoiyóre yó hoiyé, kintu héte bútore héndilla ódde óite gile yó ziín Amerikar fous ódde, Israelor fous ókkol asé, ítara lagatar Iranor mazé hámla ókkol gorér. Ehón ziyán niki Iranor Kerman province zaga asé, yíanor mazé Israel ódde Amerika miliyóre air strike goijjé de héçe 13 zon foijjonto Iranor fous moijjé, aró becabeci zohóm óiye buli hoiyóre héndilla Iranor military torfóttun elan goijjé de yíanor yó zanai. Eha, ziín niki Iranor uore ettorfiya hámla ókkol gorér honó hosúri sára yíanor mazé Chainar foreign minister Wang Yi hoóde ibár torfóttun Iranor foreign minister loi hotá hoiyé, Bahrain loi, baade Kuwait loi, baade oinno decót ziín niki foreign minister ókkol asé, itarar loiyóre hotá hoiyé, ar Iran loi hoiyé de héçe. Ziín niki Chinar hókumot asé, itara Iranore furafur support goré ar modot gorí zaiyum buli hoiyóre Wang Yi hoóde ibár torfóttun hoiyé de híanore media ókkolor muúntu kúla hala duniyar muúntu elan goijjé. Zendilla Ukraine ódde Venezuelar mamala babote Chinar torfóttun dormiyani tákiyóre mamala hál goijjé, ehón Middle Eastor mamalare fozzat iínore Iranor héçagottún tíyaiyóre mozbutir sáte duniyar muúntu kanuni elan gorédde mani óilde Cinaye yó mamala iínor mazé théngola dibó. Ehá Cinar foreign minister Wang Yi zibá niki asé, ibár torfóttun Iranor foreign minister Abbas Araghchi hoóde ibár héçe direct telephone goijjé de héçe Iran hoóde hían ekkán power ola dec, ar ekkán hókumot ola dec, híanor uore honikka hámla gorédde óite gile duniyar UN or kanun mutabek nizore nize hefazot gorónnan hók asé, ar hefazot goré de híanor mazé Cinaye furafur support goríbo. Ar héndilla Marcor 2 tarikka zibá niki telifon loiyóre mocora goijjé de héçe, ziín niki larái asé, hámla asé, iínore joldittú joldi tíya goráibolla dorhás goijjé. Ar ziyánot hámlar zoriya larái ibá dec dháke asé de iínor uore yó farái zargói de yíanolla buliyóre añára condemn goijjí, ar larái dhoóñr noó fán añára tuáñrare warning dir buli hoiyóre Cainar foreign minister or torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar héndilla mamala iínor mazé Cainar torfóttun technical, political aró héndilla boóut dhilla support ókkol Iranore gorér eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá zibá niki Amerikar torfóttun larái cúru goijjé, Israelor cúru goijjé, kintu Congressor torfóttun fáisala goríyore larái uggúa gorá foré bidec loiyóre. Donald Trump e nizor veto estemal goríyore endilla goríyore goilleyó, ehá zibá niki budget asé, íba Congressottú aiyé de hísafe zibá niki military budget asé, íba bosóror mutabek zibá niki estemal goré, íba loiyóre ór. Yíanolla buliyóre, ziín niki Operation Epic Fury buli hoiyóre cúru goijjé. Ibár mazé February 28 tarikká hámla goijjé, kutulotiyóre aiyóre aiyér de óite gile, héndilla Amerikaye aij foijjonto 1250 foijjonto targetor mazé Iranor hámla ókkol goijjé Israel edde Iran miliyóre. Sorry, Israel edde Amerika miliyóre. Ehá ziín mille de héçe hámla gorar mazé 11wán Iranor jaáñs fúçai felaiyé buli hoiyóre hoileyó yían Iranor torfóttun konfam goijjé de nái. Ar operecon ibár mazé héndilla tará uottún filin loi hámla goijjé, fanittún jaáñs loiyóre hámla goijjé, baade héndilla koordineted niukliyar etek ókkol goríbolla buliyóre ziín niukliyar fesiliti ókkol asé, baade difens establishment ókkol zedún niki Iranor asé, inor mazé hámla goijjé. Ar hámla ibár mazé zibá niki Iranor lidar asé, ibáyó moijjé. Ehá héçe 130cán zagar mazé Iranor 555 zon foijjonto moijjé buli hoiyóre Iranor Red Crossor torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Ehá zibá niki Amerikar torfóttun hás goríyóre Middle Eastor mazé lorair hóssa hísafe hodún goijjé en goddé degile 2023 lótiyóre hás gorí Amerikaye Israelolla buliyóre 21 biliyon, yáni 22 biliyon hañsé hañsé military aid diyé, baade kula hale saádde óite gile 33 biliyon, 34 biliyon foijjonto hás gorí Middle Eastor mazé ar Yemenor mazé hámla goríbolla, baade Iranor mazé 12 dinna dibelar ibár mazé hámla goríbolla buliyóre hédun estemal goijjé. Baade inor juab zibá niki Donald Trump asé, itattún diya forer. Ehá ziín niki Amerikar fous ókkol asé, itaráre CENTCOM buli hoiyóre zibá kontenment asé Amerikar, híbar torfóttun úson goríbo ar híbar torfóttun Iranor mazé hámla goríbolla buliyóre 20 dhilla átiyaror sistem ókkol hás goríyóre diyé, ziínor mazé hawai adda loi baade doriyattún, meçittún mesail ókkol estemal goríbar fous ókkoló diyé. Ehá CENTCOMor ziín niki riport asé híbar torfóttun 1000 foijjonto targetor mazé Iranor mazé maranor zoriya borbad de felaiyé, ar 20wá foijjonto dhoilla bodhoilla sistem ókkol estemal goijjé, doriyattún, meçittún baade endilla filingottún, uottún hámla gorí. Ehá ziín niki Iran asé, iínoré borbad dibolla, lula banai felaibolla buliyóre Amerikaye dhoóñr dhoóñr cis ókkol estemal goijjé, ziínoré hás goríyóre Iranor torfóttun kúafor mazé edde no deké, eén hoiyóre duniyar torfóttun hoór. Ehá ziín niki air power, yáni ki uottún filingor power ziín asé, iínoré estemal goijjé de héçe filing hísafe bom mare de, endilla B-1 bomber ziín asé, Amerikar filing, iínoré estemal goijjé, B-2 ziín niki stilor bomber ókkol asé, iínoré estemal goijjé, ziínoré hás goríyóre nuclear ola zaga edde militaryr building ókkoloré hámla goríbolla. Yáni híin loiyóre bom maredde óite gile ítara hás gorí ímmikka 300 mitar foijjonto golibo, yáni 2000 foijjonto ímmikka golibo. Héndilla bomber ókkol estemal goijjé, híin bosbana Amerikattú asé de B-2 bomber ziín asé híin, baade ar hodún asé de jet filing F-35 Lightning II, baade F-22 Raptor, iínoré yó ódede estemal goijjé, kintu iín advance, iín honikkottú nái, yáni ki ehón soledde zomana loiyóre modern fighter jet ókkol. Baade F-15 jet, ziínoré hás goríyoré estemal goré de, zedún niki endilla Kuwaitor mazé híinor bec estemal goijjé, honó thaimor mazé bec adiya tinnán foijjonto Kuwaitot fúçai felaiyé, baade Jordanot ekkán fúçaiyé, hoódde yíanoré dahá giyé. Baade areggúa F-16 Fighting Falcon odda, F/A-18 Super Hornet, baade A-10 attacker jet ziín niki asé, iínoré estemal goijjé, ziínoré hás goríyoré hoddúror mazé maribó de, hoddúror mazé giya goríbo de, héndilla confirm goríbo, baade keéngorí keéngorí basibó, iínoré dahái dibó, modot goríbo de hísafe. Baade EA-18G ziín niki gorilar asé, electronic attack gora foré de, yáto ducmonor air defense system hoçé hoçé asé, iínoré thíkibolla bóliyoré ziín niki rasta ókkol dahái diya foré, EA-18G gorilar ziín asé, iínoré estemal goijjé. Baade ziyán niki airborne asé, AWACS, ziínoré agottún early warning hísabe honíkkattú uggúa missile aiyér iínoré yáni ki warning dibou, baade light zolibou, baade héndilla aircraft ókkolóre control goríbou de, héndilla space or mazé taráre zaga ókkol gorí dibou, eçíkkattú hótora aiyér, tuáñra uçíkkattú zo, héndilla gorí dahái dibou de, héndilla ziín niki technology ókkol asé, iínoré estemal goijjé. Ehá, ziín niki drone asé, drone system híin odda, ziín rocket artillery ziín asé, iínoré estemal goijjé, beca diya manúic sára sola de héndilla drone ókkol estemal goijjé. Ér bútore Lucas drone ziín niki asé, iínoré estemal goijjé, ziín hás gorí bicí hósta, manúic sára sola de, ar híin kintu ek rasta, yáni híin fissá aái no fare, drone híin bana muúmikká sole de. Héndilla model híin or mazé Irane ziín banaiyé híine model híin or mazé fissá zai fare, muúmikká zai fare. Baade MQ-9 Reaper drone ziín niki asé, hás gorí óre surveillance odda, baade camera control goré de héndilla ziín niki drone asé, iínoré estemal goijjé. M-142 ziín niki asé, ehónor hotá mutabek hoódde óite gile HIMARS buli hoiyóre, HIMARS buli hoi asé de, iínoré ehón ground based rocket launcher ókkolóre héndilla guiding goré de héndilla udun saman, iínoré yó estemal goijjé. Baade Tomahawk cruise missile ziín asé, iínoré yó estemal goijjé, ziínoré hás gorí jaáñsottú táiyoré hámla goré. Baade missile defense system hísabe estemal goródde óite gile missile oré rukíbolla ziín niki asé, yáni missile oré uttú táiyoré rukí dibolla buliyóre ziín niki asé, THAAD buli hoiyóre Amerikar ziín niki asé, iínoré estemal goijjé. Baade hás goríyoré Iranor ballistic missile ókkolor dá drone ókkolóre control goríbolla. Baade ammotto counter drone system estemal goijjé de kiyólla hoilé, e missile ibá honnántu aiccé híin or mazé arekbar hámla goríbolla buliyóre. Baade navy r power hísabe estemal goijjé de héçe bútore saá de óite gile USS Gerald R Ford odda USS Abraham Lincoln buli hoiyóre ziín niki asé, iín or mazé kessúr mazé 90 gán foijjonto feeling añçe, ar kessúr mazé héndilla 75 gán foijjonto feeling añçe. Ettún aró dhoóñr jaáñs honíkkottú nái, Amerikattú asé de. Híinoré estemal goijjé, kintu USS Abraham Lincoln ziín asé, iínoré héndilla Irane sairgá foijjonto ballistic missile mariyóre fúçaiyé buli hoiyóre héndilla yó hóbor mutabek dahá za. Baade P-8 Poseidon ziín niki asé, hás goríyoré ziín niki jaáñs ókkol asé, iínoré patrolling goré de edda, ar híinoré hefazot goré de, dháke dháke gura gura ziín niki jaáñs ókkol asé, uttú lamiyóre, híin agottú noóile jaáñs uinor tole táke. Iínoré yó estemal goijjé patrolling goríbolla. Baade cargo dá ziín niki feeling ókkol asé, iínor mazé tel bóribolla buliyóre, héndilla becá becí tanki ókkol estemal goijjé de, tanki híin C-17, baade C-130, baade héndilla aró dhoilla bodhoilla tanki ókkol estemal goijjé. Ehá Amerikar torfottún cúde bana 24 gónthar bútore, 24 góntha foóila din hámla goijjé de héçe 779 miliyon foijjonto dholar Iranoré hámla gorónor mazé hósto óiye buli hoiyé. Ehá bos bana jaáñs saman iínoré ek din añçon 630 miliyon foijjonto hósto. Ar hás goríyoré ziín niki USS Gerald R Ford buli hoi asé de, iín or mazé bos bana ek din or mazé 650 miliyon foijjonto dholar thiañ hósto, ziín or mazé dhoilla bodhoilla saman ókkol hás goríyoré lage. Ehá híanolla buliyóre Amerikaye foóila ek dinor mazé zodi 779 miliyon hósto óiye en hoódde óite gile ítara yían to hoóddin larái soledde éçe hodún hósto óibo de yían. Ín bos bana Amerikar ín, éçe Israelolla yó hóssa gorér, hás goríyoré híba héndilla udár dilé yó, híba to Amerikattú zadde hísafe, héndilla becá becí Amerikattú nuksani ókkolor de hín Kongresoré juab diya foribó buli hoiyóre yó, héndilla Amerikar midiya ókkole hoódde yíanoré yó dahá za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla becá becí cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.